Isebe lamanzi nogutyulo lithi wehlile umgangatho wamanzi kweli okukwenziwa kukungaphuculwa kweziseko ezihambisa amanzi. Elisebe likuthethe oku ngethuba belinikezela ngengxelo yobume bamanzi ePitoli namhlanje. Kwelinye icala abahlali baseMakhanda eMpuma Koloni nabo babhenele enkundleni benyanzelisa uMasipala iMakana ukuba aphucule imeko yeminyaka yokunqaba kwamanzi kulo mmandla. Isusela kunyaka ka-2000 imeko yokunqaba kwamanzi eMakhanda mihla le abantu imiqodi kuya kumthombo wendalo oqhambuka ezintabeni kutshanje fumaniseke ukuba amanzi aphuma kompompi anongcoliseko lwelindle ngelixa engacocwanga kwala aziphumelayo. Kwakukhona iphulo lokuba ngabana makwakhiwe elinye idama ngenjongo zokukhawulelana nale ngxaki. Idama elo ikwafuneka lithathe iminyaka emibini eleza kukhosta i-50 million. Ndikuxelela nje sikunyaka wesibhozo if not unyaka wesithoba. I-cost yela dama elingekagqitywa was over 400 million. Kwelinye icala abezamanzi nogutyulo lwelindle babe nendibano noonondaba ePitoli nalapho bekuphononongwa ingxaki ezombethe kungacoceki kwamanzi. Kwavela nokuba baliqela oomasipala abatyeshele izinyanzeliso zesebe zokulandela imiqathango yokucoca amanzi. Ekugcineni kwakho konke kufanele ukuthi ibanjwe lento ngezandla. Yiloko kokwenza ukuthi kusofanele siyiyele koomasipala. Yakhulukazi masibona ukuthi kukhona ukuthi uMasipala akayihoyi lento esiyikhulumayo noma okanye akenzi ngokusezingeni ngendlela okufanele enze ngayo ngoba lolu daba lubucayi lithinta impilo zabantu. OwaseMakana uMasipala uphantsi kolawulo lwephondo sithetha nje ngenxa yokusilela ukwakha amadama neendawo zokucoca amanzi nezinye. Inyaniso leyo uba uMasipala usiwe ezikhoti kaninzi. Enye yezinto iziphumo zezokhoti into yoba uMasipala waye wafakwa kwi-administration wanikezelwa lento kuthiwa yi-financial recovery plan. Emva kokuchithwa kwesibheno seMakana Municipality ngo-2020, inkundla yezibheno yaseBloemfontein yayalela lo masipala ukuba acwangcise inkcitho-mali, kodwa ngokamnumzana Kota akazange ayenze loo nto. Kungoku nje abahlali baza kubuyela enkundleni kwakhona ukuya kubeka lo masipala ityala lokudelela inkundla. Kwiindaba zethu kuChannel 163 ngokuphathelwa nguNewsroom Africa, ndinguNtsiki Noyiya eMakhanda.